got a body ဒါ ကျွန်တော်ရဲ့ ဘုရားပါ။ ကိုယ်တော် တစ်ပါးတည်းသာ ကယ်တင်နိုင်တဲ့ ဘုရား။ အနန္တတန်ခိုးနဲ့ ပြည့်စုံ၊ အရာရာကို ပိုင်သာသောရှင်။ ကိုယ်တော်လက်မှ လွတ်တဲ့အရာ ဘာတစ်ခုမှ မရှိ။ ကိုယ်တော်အား ထာဝရ ကိုးကွယ်မယ်။ ကိုယ်တော်ကြောင့် အရာရာသည် ဖြစ်ပြီး၊ ကိုယ်တော်အား စင်မြင့် ချီးမွမ်းလုံး နှုတ်ဖြင့် မြွက်ဆိုပါမည်။ ဘုန်းကြီးသော ဘုရင်၊ အရာအားလုံးရဲ့ အရှင်။ ကိုယ်တော် ကျွန်တော့်ကို ချစ်ကြောင်း ကျွန်တော် သိသည်။ မဆုံလင် ခြင်းထဲက ကယ်တင် ရွေးနှုတ်ခြင်း။ ကိုယ်တော်ကြောင့် ဖြောင့်မတ်သောသူ၊ အရာရာ ဆုံလင် စေခဲ့ပြီ။ ကိုယ်တော်အားဖြင့် ကျွန်တော့်အသက်တာ အပြစ်လွတ်ခြင်း။ ကိုယ်တော်အား ထာဝရ ကိုးကွယ်မယ်။ ကိုယ်တော်ကြောင့် အရာရာသည် ဖြစ်ပြီး၊ ကိုယ်တော်အား စင်မြင့် ချီးမွမ်းလုံး နှုတ်ဖြင့် မြွက်ဆိုပါမည်။ ဘုန်းကြီးသော ဘုရင်၊ အရာအားလုံးရဲ့ အရှင်။ Lungdam ei, Topa mimal kim thupha pia hen aw le. A dang om nawn lo maw le? Lungdam kong na bang om lo maw? Tung ngil ngol ei ciang a, aw, Nu Niang, Nu Niang ding. Khut beng zia ding, Nu Niang. Halleluiah. Lungdam hang ei mate. Ei tua i hon nung ni li ni tuang kikhawm zo pan hi ngei. I lungsim ut cin, i mitin khua muh mel lohte nop mel lo, zana maw kei giak suak vet leng nopsa mai mah ka hih cianga. Hi ina a hiang Topan tuni cidam taka hong paisak thei, biakinn hong tungsak thei te ka lungdam peuhmah ei. Ka pai sunsun te bel giak cip leng ut mai mah ka hih cianga hi ei. Ina kei zong Lai Siangtho tang khat gen nuam ing ei. Tu tunga Sia Mung ina Lai Siangtho kum khat in tang 200 a lot ngah ding, a lot ngah zo ding kua teng khut lam ci kei zong lam vat mah e. Ka lap leh tang bang za hiam khat ngah ta kai ve. Halleluiah. Tua bang sang va kah lo hi leng guai tua dan hanciam nopna lungsim teng a bei mai mah ta e. Kei ka mitin la khua mu nawn lo a. Khat deih, Sia Mung pin a gen theih zel khat. Tua dan ciang gupna ngah ding ciang beka thu kigen i hih cianga a cih mah banga maw ka tentan kahna vuah siate khatin bang gen hiam cih leh, a Lai Siangtho tang na lot ngah kei zongin a thu a na theih ding hi hong ci mai mah e maw. Aw tua i na ci kei zong lai lot ngah zo nawn lo hi ciam maw ci dan khat i lungsim a kineu muh e. Ahi hang guai, Pasian in thupha hong pia peuh leh tun lot ngah zo veng aw, halleluiah. Amen. Tang 30 val bang lot ngah ta kai ve. In lamdang sa lua e, aw Topa. Hih pattah khial kha ka ve va maw cih khat ka lungsim ah om e maw. I teek dong mah a, ahi ding hi ei tua Job hong ci ning ei. Job a lian 14 a neu 7, 8, 9. A kiphuksa singkung nangawn in lametna nei a, a bulselin nungta kik thei hi. Lei sungah a zungte a teek zongin, lei sungah a bulsum a si zongin, vantung panin guahtui ngah a, singkung no bangin hong sel kik hi ci. Halleluiah. Aw Topa, kei ka nuntakna, ka pumpi ka teek zongin, ka kum a tam zongin, aia vantung pana tua Kha Siangtho in mate, kei Lai Siangtho hong lot ngahsak thei ding hi lo maw cih khat maw. Tua tawh thang lasak ai ve, halleluiah. Ka lungdam peuhmah in, tu ciangciang na kah zo in tun September kha ni 20 a ka lut pen. Tuni ciang, zani ciang maw, sang na kah in ka lungdam luan uh e Topa. Kei na thute ka teek nung ka vuai nung dong a, teek taleng zong Job in a cih banga kei ka teek hanga, na thu sungah nuam a sa dinga, na thute sinsin ding hi lo ka maw cih khat maw. Ina, ka hih lam hong telsak ina, nuamsa lua e maw. Nuai Topa kei pil kei siam man hileh. Kei Lai Siangtho ka sim theih loh ka gen zel mah bang, ka gen ka sim theih loh tam mahmah e maw. Aia, ka taten bel mu, hong mu ai ve, ka teci ding hi lel in maw. Lai Siangtho sim, sim, sim ina, zing ciang mai kala ka sin ding uh, tu kala en khol. Tua, i, a vaiva pana thangahna teng le i nuntakpih ning ci-a i khensat pian teng pen vaiva ang khah un ci mawk ahih cianga, a ta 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 cina te ka ut zong tam, ka deih zong tam, ka upna zong tam ci ni ei. I tampi tak thangah ka hih cianga tampi a suk dendon e. Ka lawmten hi tantan khawng a tu e. Kei bel hi tantan bang a. Saupipi a te khatvei siam lianin, nu ei nu ta mah in tam ngat pen ve a gawng. Phamawh kei, siam lian phamawh kei. Topa hong piak bangbang i lungsim hong phul teng i at hi mai mah ven phamawh kei. Kei Topa kammal a tat nuam lel ing ci e maw. Halleluiah. Topa kammal ahih nak a tat nuam kai ve cina. Ka phone sunga maw a Lai Siangtho tawh taih zel ina. Man kei kha le ci hi zelin ka hilh khialhkhialh zong om ding e. Khatvei nu i lun. Nu Niang aw, na lai-atte maw ken thangah luan comment na pia ci, kei la comment piak cih la en thei se lo, kei ciangah thei se lo ve. Lungdam na e, nang tua nong cih kei ka lungdam mah sia ci, tha na ngah beh lai kai ve ken. Tua bangah tha ang kipiak pen nuam mahmah maw. Ina kei leltak Topa. Laikawi khat zong thei lo ci keng, thei sam. Thei ing ahi hang tel, ka tel loh tam ahih cianga. Tuina sang, Lai Siangtho khong ka sin tak ciangin ka tel tampi tak om a. Aw, Job bangina, ka nuntakna Job in a cih mah bangina, ka teek mahmah hang, ka lungsim, ka pumpi in bangmah ka zawh loh hang, ka kha le ka lungsim Topa tha hong pia lai-a, hong nosuaksak kik na hih manina, nang hangina kei a nosuak thei lah ka hi a cih ka tel thu ahih manina nakpi takin ka lungdam hi. A khang lai, a hat laite in hanciam leu cin hong deihsak mahmah hi. Nidangina, hih Siam Liante, Zazamte i a gang, a ni lai pen uh pasal kei a din ka pu hina, ka nu le ka pa pianna pute hina. Tua in bang gen hiam cih leh, ka tate khempeuh sang kah veve, Lai Siangtho sin uh hen la, sum tawh i lei veve, Lai Siangtho sang kah vek mai le ut takin hi ci ngeungau ve maw ka Pu Thang in. Aw, tu bang te ngaihsun kikkik kai ve. Sang kah veve. Sang kah cia sum piak veve, Lai Siangtho sang kahte hampha mah ei maw cia ka ngaihsut in. Tun ko Siam Lian zong mi a dan ahi zawh lo, Siam Lian zong kah. David Lal zong kah. Hua ka tupa Pa Dongpi zong na kah. Kei nangawn kah ta. Sia Nem zong kah ngei, Siam Mung zong kah ngei, Zazam zong na kah ngei ci daninah, Pasian in ka sim tohtoh cianginah, a kammal, a mi a dan ahi lo hanga, hih dan khawnga ka om theih cianginah, Pasian hong ompihna ka ngahna uh maw, ka lungdamna hong pulak hi ngei. A kisial hi kenginah, Topa inah, hih bangah hong kaikhia to lo hi zenzen leh kei bang lawkin sung pana khangkhia mi khat kai ve. Ahi hang Pasian hong it ahih cianga pasal tapidaw a kician mahmah khat nei kha ci ni ei. Na na nei kha ka hih cianga tua sung pana khang ki a pi a pute thupha mah hong kizomto inah, tuni ciang dong Pasian hong itna te ka ngaihsut cianginah, aw Topa, lungngaingai ka hi ve. Topa, ka tel zawh loh thu tampi lah nong telsak mawk a, ka theih zawh loh thu tampi lah nong theisak a ci-inah ka Lai Siangtho sim kawmkawm inah, siate gen ding, siate lai-at te ka sim kawmkawm inah ka ngaihsutna tampi tak om inah, nidang inah ka lawmpa, Sia Mungpipa a dam lai inah, laisim ong maw, na laisim ding ken na sim theih ding kong leilei, kong puakpuak hi a maw, ci ci. Laisim zo lo e kei, laisim uk vet lo, lai deih lo e, nidang a maw. Kineu muh den ka hih cianga lai a sim thei dinga zong kituat lo. Pilna a ngah thei dia kituat mahmah lo e. Ka pasal neih a zong kei naupang mahmah lai napi inah hanciam lo e. Ka pasal lang deihsak lua e. Amah ang deihsak za ken a nungzui zo lo maw. Tua inah ka taten hong sim thei uh inah, hong en thei tek uh inah ka lungdam peuhmah inah. Tua kei ka kum a tam khit kum 60 ka cin, ka val khit cianga ken hih banga Pasian thu a kan sansan mate na pa nong makaih nop lai inah na zui hi leng tua sanga ka telna manlang zaw mah ding cih khawng ka ngaihsutna tam e. Zekai ka kisak tampi tak om ahih maninah, mailam mah i kisik sangin mate Topa a nai om lai inah zong un, a cih mah banginah a nai-ah om lai, i nai-ah Jesu hong om lai ahih maninah a zong theite pilna tawh a zong thei om ding hanga, siamna tawh a zong thei om ding hanga maw, i hih theihna ciatciat. Tuni-ah ka Lai Siangtho sim bangah, Pasian Kha Siangtho in talent tuamtuam hong pia ahih maninah i pawlpi sungah talent a nei lo kuamah om lo hi hang maw. I talent-te metsak a Pasian minthan nading le i pawlpi a khantoh theih nadinginah talent hong hawmsak hi ci Topan maw. Ama pawlpi ahi i Khazih tawh a kizom kha mi khempeuh ading i khantoh nadinginah talent tuamtuam hong piakte mailamah metbawl neng zong i cih hong deihsak ing ei. Khangno laite maw, kei zong hih ciangah hanciam nuam lai ka hih maninah mailamah kei nong bat ma un ci ni ei, na kum uh a tam man hanciam un cih deihsakna tawh hong gen lailai ing ei. Topan thupha hong piaksak hen aw. Nu Niang, thupi mahmah ai, Lai Siangtho lot ngen cih pen mate. Mai khangno ten dem ni ei. Amah i pawlpi sung kum ham pen hi lam mate, Lai Siangtho tampipi lot ngah zo cih pen thupi mahmah sa ing. Ina ken zong tawmte ci khat pang nuam ing ei maw, pulpit tung ka din, i din zok ding baih lo ve maw, kitutu nuam. Unau gawng kihon ciang, i kivipa maten deihsak hi maw, ngen hi sup, ngen sup sup zel ina. Siama Cing nute pawl. Ina. Teti khan pang nuam ina, lockdown sung buppi maw. Nungkum lockdown pi pan, tua i hon kik dong ciang a maw. Ina Topan lockdown sung buppi Topan kem ngiat ina ko bang hileh nasep zong pongman kuan ciatciat e maw. Na a nai, nai da bel, a yang tawm, a nai da bel tawm sem, a yang ka kha sung bel kikat tuan lo ci dan hin maw. Ina pongman nisim a nasem kuansak, nguk kuansak thei ina, ina khasum pongman sang bek hi lo in, lockdown sung bang hileh, in ka pute an hong pia lai e maw. Ina an hong vak ni ne, ina zing an hong a lim penpen an mah an vak ina maw. A tam man thei thei. Ina, tua dan a Topa hong kep toto na maw, lockdown sung buppi Topa hoihna nak takpi in mu ing ei. Ina mi lockdown sung buppi nasep nei lo hi ta leh maw taw, dam lo ahi zong a lungkham sin gim tampi tak om ing, tuate kawmkal pan ina, ko bang hileh, haksatna bang lockdown sung buppi phawk kha man lo e maw, nopsa mahmah lele ko. Ina hihte khempeuh Topa hong hehpihna hang hi cih lungdam ko ing ei. Ina khai i vekpi dak tun kha an ne ding hi manin a maw. Ina siapa sam nuam hi manin a ding to ngeingai ni ei. Pasian thugen zong maw, a gente bek hi lo, a ngaite dong Topa ompihna kisam mahmah hi, halleluiah. Tua tak ciangin a ngaite dong Topa ompihna i ngah nading a maw. Ina Topa aw, na kammal Jesu min tawh ka muak nge thei si thum vei ci ni ei. I vekpi, aw, a ging thei penpen tawh maw. Awng lala lel ni ei. Khat, nih, thum. Topa aw, na kammalte Jesu min tawh ka muak hi. Topa aw, na kammal Jesu min tawh ka muak hi. Topa aw, na kammal Jesu min tawh ka muak ngiat hi. Amen. Kei a ding hong hisak in ci ngiat lai ni ei. Kei a ding hong hisak in. Kei a ding hong hisak ngiat in. Kei a ding hong hisak ngiat in. Amen. Siapa Jesu min tawh muak in ei. Amen, amen. Lungdam ei le, lungdam ei le. I muak Topa kammal mimal khat kim tungah tuni tak a dingin ah a thakin Topa in hong hopihna hong suaksak ta hen. Sermonte bek zong hi lo, a tute zong Topa ompihna kisam ci mawk hi. Amen. Naupangte zong i tutna munah Topa in hong ompih ta hen. Thangthangte, Genpute, Sangsangte, ka laisai tangval thei tak uh ci. La deih tak nungsak uh tak ciang kei thangah mahmah ka hi ve. Dena hi a niangkok in hong makaih ziahziah in amau zong amau mun tek pana a neih zahzah vua na awng ziahziah e maw. Pa Topa min a phat ziahziah a tate Topa in thupha hong pia ta hen. Amen ci vo le. Amen. Na sia lua uh ci. Ina nakpi tak lungdam hang. Nu Niang zong tuni takin ah teci panna tha ngah i ngei kei bangin maw. Pasian kammal pen i sih mateng a simsim a lungngaingai a at at khate hampha sa ing. Topan tua dingin mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Leitungah i buai nading tam lua mahmah in ah i lungkhamsak thei ding, i tha hong nemsak thei ding thu le la a dang nak tam lua. Tua khempeuhte lakah Pasian kammal mi nuamsa i cihte pen bang ci ta, guai vekin i ci khawm sin, khat, nih, thum. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a lungngaingai mi ahi hi ci. Halleluiah. Denin ah nang bang lup pahpah nai deng ci-in ah ka lawmnu in ah gim pian in ah tu sung teng ka khua khawng sik dekdek tawh kibang in ah lum hithiat in ah sermon khawng ngai hithiat leng nuamsa in ah Topa thu khawng lungngai leng nuamsa in ah khat veivei i Lai Siangtho sungah sun le zanin ci ahih teh ci-in ah kei ka lawmnu kiang na hawmsawn zel ing in ah sun le zan, zan zong pa ahih teh Lai Siangtho i lem hun bek hi lo in ah mit si hithiatsa in, thallup hithiatsa in zong i Topa tawh kipawl thei hi hang ci ka hi ve. Halleluiah. A hiang nungah Sia Hau hia le tua ci ni ciangin ah lupsan thu na ngen sam kei un la ci dan a mate. Nop bel nop zaw in a hiang tua zongsang lo leuleu leng bel hoih lo dingin mate. Ahi zongin ah i lupsa in zong Topa tawh kipawl thei hi. Amen. I tut hithiatsa in zong kei bang na zang mahmah hi ing hih pen. Zingsang i khanlawh cil khawng bang pen bel hei cia tho vat lungam liang a mate. Pawlkhatte bang tuitu nei theite khawng bang thawh vat ding hi lo hi. I khanlawh lian le pen halleluiah Jesu Topa lungdam ing ei ci-a Kha Siangtho aw tuni a ding nang muak ing ei ci-in ah i lupna tung panin ah Topa thu lungngai phot. In ah damtak i suahtak khit tak ciangah tho in ah pawlkhatte bang i le khekhuan tawh kha khuk din mate. Nidangin teci ing pang ngeng kei zong tuni tak teci dan mah suak ding hi ei maw. Khekhuan tawh khuk din ah Topa huan khan. Topa nang pen ka zing thawh theihna, ka damna source na hi ngiat hi. Ka nek ka dawn ka silh ka ten khempeuh hong sikpa na hi, ka nuntakna nak na hi ci-in ah zingsang in ah i Topa huan khan. Halleluiah. I lupsa bek hi lo in ah i tutsa, i khukdinsa, tua khit tak ciangah damtak a toto in ah i Lai Siangthote lem hiathiat in ah ahi zong mate. Sabuai ah tua ahi zong pawlkhatte hanawt ding a pai, maipia ding a pai zong om kha ding. Tua kawm mah in zong kei bang kisil kawmin Topan tamveipi hong hopih hi ei guai, nong na tua ci ngeu tam. Ko Darkhai khua bang pen April kha khawng hi leh tui a ngak kei ka hi ve ua. Tui hamsa lua mahmah ahih ciangah kei bang tui nak tawi ngun lua mahmah. Hiah Phawngpite cia, Sianpiangte cia ka phak a kipan tui a tawi ka hi ve, tui kot na dih thei hia mate. Naupangte bang thei ngei lo ding ahi ve maw. Belkhai pen nih a lang le lang a kot in ah, a lai-ah gua gawtawn khat tawh kot mate. Pogun mahmah in ah kei bang in ah. Tua pen kingak kha e maw, i dip tak cianga tui na, i mai-a te na pai kei na i tak cianga belkhai bang kigual zihziah zezen inah mate. Tua bang khawngah kiom ngei maninah tui pen bel kei bang khat vei khak lo zezen kei ve, khak lo inah paipaisak inah Malaysia maw. Topa tungah lungdam ko. Bang hang hiam cileh tua sungin i vengte hon za lopi gingsak ziahziah in halleluiah Topa lungdam zen sing ei cinah, i kisil kawm nangawn zong khat veivei mate Topa hopihna kammal a kiza thei. Bang hang hiam cileh i tuizat ziahziahte khong Pasian hehpihna thupha hi lo maw? Satpiang khawng nidang inah kawm khawngah kibelh khawng a zut ciauciau ngei nom uh leh tun pen ei sapiang lum zong zang nuam nawn khol lo mate. Pawlpi mite bang kong paipaina khawng uh en lehang, na zunbuk khawng en lehang pen satpiang bangci dia a salte mate. Inah a lumte bang a zang tam nawn lo hi mawk ei ve. I Topa minthanna ngah ta hen. Ka gen nopna hihte khempeuh zong Topa hoihna hi mawk ahih maninah lungdam kohna i cih pen mun khempeuh ah om mawk hi lo hiam? Halleluiah. Tuni mahmah zong vot kei mate, i aircon bang pawlkhatte bang palem inah khiam kei sia cia mate. A lehlam aw na ngaihsut le pen bel na lungdam lo ding ahi ve. Ahi hangah Malaysia hih zahtaka khualum lakah puantung silhsilhsa kikhawm thei cih pen Topa thupha hi mawk lo maw? Halleluiah. Khatvei Topa khutbetna pia ziahziah nei guai. Topa minthanna ngah ta hen. Amen, amen, amen. Thupha a simpak hi a ngei. Inah khualsa kai kei, khualam khawngah mate. Inah aircon om lo, pangka om lo, deihta Topa min phat. Nidang bang pen hih lai munah zong mate i phat tak ciangah khua nak lum la mahmah. Inah tunah pen a vot khawng pen Topa thupha hi cin lungdam ko ding hi hang. Amen. Inah nakpi tak lungdam. Tuni tak hun tomno sunginah nung a i hun zat khat inah upna um in cih message kong puak a, bang hiam cihleh Hebrew lian 11 a neu 6na ah upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi ci. Halleluiah. I upna a dang Topa in hong kalh hileh i lungkimsak zawh dan ding baih lo ding ei pawlpawl in. Ahi hang Topa kammal ah upna lo tawh cici ciat ahih man eite zong pen bel tua Topa lungkimsak ding kidem ding bang hileh pen bel a ngap lote hi mawk hi ve. Halleluiah. Bang hiam cihleh ka hih dandan a hong it, a cing lopi a tak lopi mah hong it ci-a khitui naptui tawh Topa maipha zongah a phatphatte hi mawk ahih manin Topa in hong it hi ci-a up cihtaka umte hi mawk ahih manin Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi tak ciangah kidem ding bang hileh pen Zomite bang pen na ngap lua hi ve. Topa lungkimsak thei pen bang hiam? Upna hi mawk ahih manin upna lo tawh Topa kuamah in lungkimsak zo lo ci ahih manin tuni inah zong thulu dinginah upna tawp lo. Halleluiah. Upna tawp lo cih thulu ka ngot leh hih dan thulu om thei mah diam ci-inah a khiatna ka na ngaihsut leh na sim nuihnuih ka hi ve. Upna tawp lo cih pen Zopau a om mah hiam? Mate, phatna tawp lo, tawp loin phat ning cih hong bel om ahi ve maw? Tua ahih manin tuni inah upna tawp loin um ning, tawp loin phat ning cih dan laminah gen leng kitel khan cinah tuni taka kong puak thulu inah upna tawp lo. Bang hiam cihleh i Topa lungkimsak den nuam i hih man i upna pen a tawp thei thu hi lo hi. Halleluiah. Tuni-a bang ei ta naupangten laisak zel pen Jesus loves me, this I know. Khatvei sak khawm dia. Khat, nih, thum, thangthang. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to Him belong. We are weak, but He is strong. Khatvei lai. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Bangin Jesu hong it lam gen ci ei ta? Lai Siangtho in, halleluiah. Tua hi tak ciang Jesu in kei hong it hi, hong it lam ka thei, Lai Siangtho in gen hi ci mawk ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho pen Topa hong itna kammal, love letter hi mawk inah, Lai Siangtho a simsimte in Topa itna zaza ahih manin a upna khangkhang ding hi ngiat hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh Rom Lai Siangtho sungah zakna panin upna hong pai ci pan. I zakte bek ki-um thei ahi ve. Tua hi tak ciangah Topa in hong it hi cih pen den a i lasakna sung bang pan kiza thei ci? Lai Siangtho in hong gen hi ci. Itna bu hi in ah Lai Siangtho pen Piancil pan Mangmuhna dong sim lehang, itna, koi maw Topa tu tung in ah itna bulphuh in na kammal sin nuam ing ci sin lecin, i sih matan in ah Pasian kammal sin ding om mawk hi. Piancil sim dingin a hang itna bulphuh ding. Piancil sungah itna bulphuh in ah sim sin o. Topa in hong hopih dan kilamdang ding. Nidang a i sim tak ciangah a tawntak a sim suk ahih kei leh tangthu dan a sim. Tutung koi maw Pasian nang pen itna Pasian ci ahih teh tua ka sim ding tang sungah itna Pasian na hihna hong lak in cih danin mate, in zong kisim thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah upna tawp lo cihna sungah, upna tawp lo i cih tak ciangin ah i lawp laitak, i lungdam laitak, i lawhcin laitak, i kimah hong huh ding, hong panpih ding om laitak, ahih kei leh i lamet bangin na hong pian tak ciang, i upmawh danin na hong pai tak ciangin ah i upna zong hat kei ahi ve. Nuam ahi ve maw? Ahi hang i lamet danin na hong pai nawn lo in ah i upmawh dan hong pai loh tak ciang i upna letkip ding hong baih nawn lo ahi ve. I upna khat veve hong tawp thei. Tua ahih man tuni takin ah i gen nop in ah upna tawp lo. Khat vei vekin i ci khawm ding a guai. Khat, nih, thum. Upna tawp lo. Halleluiah. I upna pen tawp ngiat lo ding. Bang hang hiam cih leh i upna in ah Pasian lungkimsak hi. Na upna in Pasian lungkimsak hi. Na kiangate kiang na gen o. Na upna in Pasian lungkimsak ahi aw, na ci o. Halleluiah. Na gen o, na gen o. Nambat khat photphot in ah na upna in Pasian lungkimsak ahi ve. Na piakkhiatna hi masa lo, na melhoihna hi masa lo in ah, na thunget zawhna hi masa lo in ah, na upna in Pasian lungkimsak hi. Ahi hang na upna in ah hong piakhiasak ding a, halleluiah. Na upna in hong khukdinsak ding a, na upna in hong phatsak ding a, na upna in ah ama hihna hong pulaksak teitei ding hi zaw hi, halleluiah. Tua ahih manin ah foundation i cih pen upna, na upna. Topa in a zian dang hong kal peuhmah lo, ama hihna um ngiat ding, ama hong itna um ngiat ding. Tua ahih manin Lai Siangtho mun, tuni in ah Lai Siangtho mun li lian hong puak ing in ah, a masa pen in ah Daniel a lian 3 a neu 16 pan 18. Daniel a lian 3 a neu 16, 18 hong sim pah ning ei. Sadrak, Mesak le Abednego te in kumpi Nebuchadnezzar kiangah, kumpipa aw, hih thu kong dawng kei ding uh hi. Meiphualpi sung panin a hong honkhia thei Pasian a om leh ka Pasian, ka biak ka Pasian uh hi ding a, na khut sung panin a hong honkhia ding hi. Kumpipa aw, a hong hotkhiat kei zenzen leh zong na Pasian lah ka bia tuan kei ding uh a, na kham milim mai-ah zong ka kun kei ding uh hi, ci-in thei ta in, a ci uh hi, ci. Nebuchadnezzar kumpipa in ah pi 9 a lian, pi 90 a sang kham milim khat bawl. Den in ah ka mitkha ka bawlbawl leh hih i project tha cia bang pha ding ahi ve. Pi 9 lian ci mawk ahih manin ah pi 90 hua pek dongah kham bekbek tawh a kizem. Kham i cih pen bang hi ta, sui ahi ve maw? Kham bekbek tawh a kizem, deihtak bawlto cih mawk pen tam man mahmah kha ding ahi ve maw? Ama hun lai in ah. Tua hi tak ciang vang zong nei mahmah kha ding ahi ve. Hauhna bang hi leh pen bel kham pi 90 cih mawk pen nak na siat lo ding ahi ve maw? Sui tawn a puate bek zong a min uh nih vei a kisap kei leh a dawng lo ci ahi ve lawmten maw? Khat vei sap bek a hei nuam lo, nih vei a kisap tak ciang bek a dawng ahi ve. Bang hiam cih leh suangbawl i cihte mate, Bombay khawng a na leng hiathiatte nidang in ah a min nangawn uh haksa hi. Ahi hang tua i gen pen kham milim pi 90 banga sang, pi 9 banga zai mawk ahih manin ah, a vang mahmah zong vang lian dingin ka lamen hi, leitung lam panin ah biaktak kha ding hi. Zong zahtak bang ding. Bek tham lah a bawlpa mahmah Nebuchadnezzar kumpipa pen gam tampi tak a uk zihziah pa thupiak hi mawk ahih manin, Sadrak le Mesak le Abednego te, Judah tangvalno, sumpite ciacia khawng dan hi tuak ve aw. Upat tuak nai khol lo uh. Judah gam pana galmat a kimanto hi in ah, Pasian nei mite kiman in ah dawi biate lakah kipaipih in ah, a min nangawn uh pen Sadrak, Mesak le Abednego i cih pen Judah min hi lo ahi ve. Babylon ten amau pasian min tapsak a min uh khelsak. An sai khawng i sep tak ciangah mate, i boss ten sawhai cih khawng ahi zong mate a tuamtuam, hei kawng cih khawng tawh hong sam mawk inah, amau zong pen a boss te unah amau pasian min khawng na tapsak. Mate a dawi min khawng uh tawh tua teng pen Sadrak, Mesak, en bang la sa ziahziah inah a taktak a min nangawn uh pen a lungkimuai het lo min ahi ve. Deih in deih ta kei leh a kiphuah min, mate, a kipia min, ut ta kei leh uh phuahtawmsak. Ahi zongin hih tangval thumte pen Pasian adingin citak uh ahih manin, a nungta Pasian amau bel tinten ahih manin, a tangthu i telsa in i theihsa hi in. Hih kham milim mai a kun lo peuhmah, tamngaite kitum dingin a dakte kisat ding, kham milim mai a kun lo peuhmah pen meikhuk sungah khul ding cih thu om lian mawk ahih manin. Ahi zong hih teng thum inah kei lo gal a dang nate na bia kei un ci-inah Pasian gen ahih manin, tuni a kong lakkhiat nop bel upna a tawp lo cih. A diakinah i lamet bang hong om nawn loh tak ciang, i upmawh danin zong hong nate hong pai nawn loh tak ciang, i upmawh danin i pawlpi khawng hong pai nawn loh tak ciang, i upmawh danin i sumzonna khawng hong senpi nawn loh tak ciang, i upmawh danin i tate khawng in thu hong man nawn loh tak ciang, i upmawh dan inah i sanggam u le naute khawng hong khual nawn lo thei, i upmawh dan i manager-te hong a maipha hong pia nawn lo thei, i upmawh danin i zi pasalte tawh i kizopna khawng hong lem lo thei, i upmawh danin i pastor-te tawh ahi zonginah, i khuapih tuipihte tawh i unau sanggamte i kizop dan hong man nawn loh tak ciang, tua bang hunte ah upna tawp lo i neih ding nakpi tak thupi ka sa hi. Tunin Sadrak, Mesak, Abednego tenah, kumpipa aw, hih thu kong dawng kei ding uh hi. Meibualpi sung panin a hong honkhia thei Pasian a om leh ka biak uh ka Pasian hi ding ci. Halleluiah. Khat veivei i lungkhamna, i haksatna Topan tel lo hi lo inah thei lua hi. I piahtanate nak tel lo mahmah hi. Zong hong sukvensak thei, mitphiat kal sung zong lakhia thei lua hi. Nungah i sermon tawh kizom dingin gen to leng, Sia Dang Tan Bible study hong gen khak Paul mahmah zong natna nengcik khat a neih pen Topan mitphiat kikal sung lakkhiasak thei lua hi. Sawltakte lakah Pasian a zat mahmah pa, mite thu ngetsak le a dam pa, mite luttungah a khut ngah le mite sunga dawite a taikhia pa, a paipaina mun vuah ka laisai leitungah lumlet mite hong pai hi ci-inah, mite in Pasian a ompihna tel citakin tel inah, Topan zang mahmah, sathau nilh mahmah ci-in a tel pa inah, ama sunga natna, Topa aw, hong damsak in, hong hehpih in ci-in thumvei ama ading thu ngen a Topan dawng lo hi. A lamet bangin pai lo. Ka mite thu ka ngetsak ciang dam ziahziah a, ka lasa mawk peuhmah dawite ka hawlkhiat ciang pusuak ziahziah a, kei sungah natna neng khat lel thu ka nget ciang bang ci dan. Leitung lam paninah khuaisen thawh huai mahmah kha ding hi. Ahi zongin Topan bang ci ei ta, ka hehpihna nang ading kicing hi mate. A haksatna, i haksatnate Topan thakhatin hong lakkhiatsak loh hang, na kisap pen ka hehpihna bek ci ahih manin, i up ding i cihpih, i Topa hong itna hehpihna pen a khuahunte tawh kisai loin bang hun bang huninah ei a diah baihsa om den hi. Halleluiah. Dena Niangkokte inah, Laung Maka inah, vantungah i Pa in a hong itna hong piak Lai Siangtho sungah hong gen zo ci. Halleluiah. Khat veivei i bil tawh za thei kei ta lehang, i lungtang tawh za thei kei ta lehang, a kammal Lai Siangtho in hong it hi cih pen i up ding thupi ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Khat veivei ei le ei khawng i nuntakna, i kampau khawng, kei pen ka kampau khawng cih banginah khat veivei i kingaihsut tak ciang kei bang na om a leh, Topa it ding khawng a kilawm lo i kisak hun om hi ei. Ei feeling tawh kingak tak ciang, tu laitak bel Topa in hong it mah ding hi. Kei lam pan zong tuisuak mahmah, ka lungsim zong siangtho, it lah zong nei lo, mawhmaisak lah zong ka neih lohpi, Topa in hong ompihna nuam lua. Tua laitak i lungsim siangtho inah Topa in zong hong it deuh ding tawh kibangsa hi ve ei le ei in. Zong ei le ei zong kilawm kisa mai hi hang ei. Topa in hong it ding a kilawm kisa lel hi ve. Ahi zong a i tate khawng khat vei kiusuk phak mate. Nupite, papite bang. Ahih kei leh kilawm lopi khat bangah i om tak cianginah, Ei mahmah zong Topa mai-ah Topa in hong it ding nidang zahin pen kilawm kisa khol lo thei hi ve. Ahi zongin ah ute naute, tuni-in kong gen nop in, i lamet bangin ei mahmah zong i om loh tak ciang, ei mahmah zong i gamtat, i kampau, i luek theih loh nangawn tak ciangin ah zong i Topa hong itna pen ei lam pa lo. Ama itna, amah pen itna Pasian i cih pen ama hihna hi ve. Ama hihna tawh aman hong it ahih manin ah tuni-in upna tawp lote lakah Topa hong itna, Topa hong itna hong ci i cih pen a taktak ciang ama hihna hi zaw hi. Amah pen itna Pasian hi. Halleluiah. Itna Pasian hi. Itna Pasian ci ama hihna ahi ve leh. Amah pen tawntungpa, nopsakna kumpipa cihte ama hihna ahi ve. Kilemna kumpipa cihte ama hihna ahi ve. Na khempeuh thei, na khempeuh mu. Sep lah nei lo, hih lah nei lo, piansak lah nei lo, kipatna le tawpna nei lo, tawntung Pasian i cihnate pen ama hihna ahih manin, ama min i pahtawi tak ciang ei lam limlim pa lo, ama hihna teng a gen khiakhia, a pulaklak a, a pahtawitawi i ve leh. Tua sungah i Topa in ama itna ei hong telsakin, tua nuntakna in ah hong limci bek hi zaw hi. A taktak ama hihna sung panin ah ei adingah nisimin aman hong sikin ah hong vak hi zaw hi. Tua ahih manin ah na lamet loh danin na hong pai tak ciangin ah zong Topa in tuni-a mitphiat kal khat sung hong kheksak thei napi in ah hong kheksak pah lo thei hi. Ahi zong tua sungah na thuak siam nading ahih kei leh zangtaka na puak theih nadinga bang tawh aman hong sik hiam cih leh a hehpihna tawh hong sik hi. Halleluiah. A hehpihna tawh hong sik hi. Tukum i thu bulphuh pen The Year of Victory hi in ah, Pasian ta ahite, kuate in leitung nate zo ding hiam cih leh Pasian ta ahite in ah leitung nate zo ding hi. Jesu a um mite in ah, Jesu pen Pasian tapa hi ci-in a um mite in ah leitung zo ding ci ahi ve. Tuni-in i gualzawhna pen sum le pai neihsa lamsate tawh a kiteh hi masa lo in ah, mawtaw thakte, cycle thakte, van thakte tawh a kiteh masa hi zaw loin, tuni-a dam lo pipi mah lungdam na koh theihna tawh a kiteh hi zaw hi. Halleluiah. Leiba nei pipi a Topa min na phat teitei zawhna tawh a kiteh hi zaw hi. Halleluiah. Tua ahih tak ciangin ah gualzawhna i cih pen mite hong teh hi lo hi. Tu sunga lai ki-at ka thangah mahmah khat in ah, mite in ah lawhcinna i cih pen mite in ah hong tehsak in ah, mite in i neih ahih kei leh i sepna, i sum ngah, i income-te hong tuatsak, i lawhcinna hong tehsak uh hi ci. Ahi hangin ah gualzawhna taktak, lungdamna taktak pen mite hong teh hi lo in ah, ei lungtang tawh, ei sungtawnga kuamah hong theihpih loh tawh a kiteh hi ci. Khristian lote adingin ah ei Khristiante in ah tua thusim a neite hi mawk hi hang. Halleluiah. Hih thil thialphial ahi hang i sungah lungdamna Topa in hong guang thei veve. Lungkim theihna hong guang thei veve. Lungdam theihna hong guang thei veve. Halleluiah. En luat le deih luat cihte in ah hong zawh lohna pen leitung na zawhna hi mawk ahi ve. I Topa minthanna ngah ta hen. Dena nuniangin hong gen in ah, tua nung lockdown sung kei zong Pasian kammal sim pen nakpi takin ah hong promote mahmah ka hi ve maw. Kha khat sunga Lai Siangtho khempeuh man ding khong kei kudai-a tuat ngiatngiat a ka na bawlkhia a, sum kisa het lo. Tun pawh kik pian ka hi ve kei. Nuniang bang lungdam mahmah ngei nuniang. Hanciam nopna hong suak kik mawk ahi ve. Halleluiah. In nuniang pen a upa penpen khat in ah tua zah hih zo kik mate. Kei zong tua i lockdown masa a kuamah tawh kiteh se lo a, kei le kei kiteh a ka na hih hi in ah ka lungdam mahmah. Kha thupha nambat khatna kisang ngiat hi. Halleluiah. Lungnopna kingah ngiat hi. Lungdamna i sungah dim ngiat hi. Vak khia ngei lo kei bangin tua lockdown a khauh mahmah lai pen Lai Siangtho sim ziau in ah, inn kong zong ka pi, kha khat bel hi liang ken kal khat khat ka pusuak vet loh hun om zen ve aw. Inn kong ah ei Malaysia pen tawh kikal hi ven maw. pusuak lo. Aana taka hong kikoih leh pen a nak kiheh lo ding ahi ve maw. Gal khat hong pusuaksak lo sia a kitom kei ding hi napi in ah. Pasian kammal simna hun awm thawh mahmah kei mawk ka hi ve, lamdang lua e maw. Innkuante tawh hun pia nuam. Khat veivei a khaiboite, tungnote, zong tangvalte, nasep nei lo pawlkhat hong om ahih ciang tuate tawh hun lakhawm nuam in ah. Kei pen manmawh pen den kei. Ka hun kicing kei ve aw ci kei den kei in ah. Lamdang sa mahmah lawmte bang an zong huanpih ngei lo lai ka hi ve tua lai bang. Lengna ah, nih le thum hong om ahih manin ah ka cihnopna in ah, Pasian kammal ah, Lai Siangtho sungah eite gen sangin ah a thupi zaw thamtham thusim tampi tak na kisel hi. Halleluiah. Mangtawngte, hiah Pa Tungpite, Zahpiangte, Sangpite, Siamliante tawh ka kimuh tak ciang a, ken inn pan a dim lo mahmah ka hih tak ciang inn tung khawng na genpih gawp thei zel in ah. Hih sim lecin uh, hih Pasian kammal sim lecin uh, no mun ciatciat ah seven mawng teng i cihcih pen hih Lai Siangtho sungah om hi, sim un na ci kei ka hi ve. Tua YouTube channel bang ki-uk mahmah laitak ahi ve maw. YouTube channel ah bang idea nei ding cih lungkham huai kei, Pasian kammal sim in hong suak datdat ding in ah, na idea bawl dan ding ci kei in ah. In media lamte bang mate, a yang a Pasian kammal foundation a zang ding, tua sung pan a Topa idea hong pia ziahziah ding cih khawng ka sungah suak cih takah hong suak maw. In a nuam na sa mahmah, mi a dingah bangzah tak manpha tampi tak ka bawl zawh loh hangin ah kei le kei ka kitelna, ka na kitelna hi in ah, kha khat sungah ka zawh loh phamawh ci in ah sim ngiat hing. Sim tak ciangin ah khat veivei khum in ah, aw khum in ah keimah man ngai kik hing. Kei a aw mahmah pen zaknop Topan sasak mawk ahi ve. Halleluiah. Kuamah theih loh kal a ngaingai ka lawmnu bangin nang le nang kingaingai hong ci mawk ahi ve. Ei le ei ki-itna, ei le ei manpha kisakna khawng tua sua Topan koihsak hi mawk hi. Topan thahatna ngah ta hen. Khat veivei ei le ei manpha i kisak loh tak ciang midangte thungen khawng zong peuhpeuh kici mawk thei hi ei. Ei le ei manpha kisa phot ding. Amen. I nuih khawng ngaih bang sa phot ding e. Limlang khawng i ki-et tak ciang a tha ngah ding e. Halleluiah. Tua pen koi a om hiam cih leh Topan a kammal sung koihsak ahi ve. Ei le ei ki-aiah lo khatin mite thapiak theih kei ding zong lung lamet huai lo ahi ve maw. Ei le ei ki-aiah ngiat. Bang hiam cih leh, kamtuam pau kong gen theih zel ding Lai Siangtho sung kamtuam paute pen amah le amah edify himself. Bang hiam cih leh amah le amah a kilam phot kei leh midangte lam zo lo ding hi ven. Tua dingah Topan hong piak ngiat ahih manin ah Topa tawh kizopna hi ve, kamtuam pau cih pen. Ahi na leh Topa tawh kizopna hi mawk ahih man Topa tawh a kizomzomte pen a nuntakna kilam, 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 haksatna khawngah mensuk ngiai pah lo dingah kilamlam. Halleluiah. Lungkhamna khat peuhpeuh ah, ei mah ve cia mitkhak pah lamlam lo dinga Topa tawh kizomzom a cia kilam hi mawk ahi ve. Halleluiah. A ummawh dana a pai lo tak cianga, oi, bangci peuhmah ding ci pah lo in a kilam, upna tawp lo. Halleluiah. Koi tengah om hiam cih leh i Topa kammal sung om hi. I Topa tawh kizopna sung om hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih man na lamet bangin hong pai kei leh zong lungkham ken. Ka sumbawlna tu, tukha sung teng, teng khat peuhmah ngah ding ka cih, khol ding ka cih. Thawnpi bang ken a, hiah thawnpi mate, i pawlpi mi thak hi na thei nai lo leh mahsan mai-a pen maw. Tonsim ah inn mun khat na lei loh phamawh ding hi ci ka hi ve. Ko a zong a tuampi khat mate, pawlkhatte Kawl ah a ci om in ah, Tonsim ah hi mawk hi Mizo gam ah. Zosuante a dingin hih mun pen mun lai in suak ding hi ci e maw. Ka thangahna khong na share zel in ah. Tulaitak, Mizote khat, doctor khat pen England pan a ciah kik in ah, Zosuan khempeuhte biakinnpi ding Topan vision pia ciah England pan ciah kik ngiat a lam mawk ahi ve tulaitak. JCB bebek 90 bangin ah a mun zik ziahziah mate. Hi in ah Zosuan a kici khempeuhte pen hih lai munah biakpiakna kidui ding hi. Amau pau nam ciatciat tawh pastor khong om zihziah ding cih khong a man vision nei in. Thawnpi kiangah en i up loh hang Pasian mite pawlkhat in a tua bang khawng ngahngah Solomon biakinnpi khong kilam nung deuh in nungkal sung hiam khat in sim awk ahi maw, Solomon biakinnpi lam nadia vision a ngahpa nasia taka a lampa mate. Tonsim ah inn na lam loh phamawh ding hi. Inn mun non na lei loh phamawh ding hi ci ka hi ve. Ka cihnopna in ah kum khat sung inn mun khat teitei lei pelmawh ding ci a gim kha ding. Ahi hang a hun a tun tak ciang zong nang zong na sep ding teng sem napi ci hong senpi lo. A sum hong cing lo, ei kei le hong kipelh kha thei. Kawl ah inn lam teitei ding, Tedim ah inn khat beek, khua ah inn khat beek ka lam loh phamawh. Ahi zong mate, tungno bang ahih leh tukum sung peuhmah pen inn luah ngiat ding. Tua lai munah kei guak a lum nawn lo ding ahi zong. I tupna om ding hi, i sawmna om ding. Topa tungah zong ap ding ahi zongin ah, a hun a cin tak ciangah ei lamet bang hong piang lo kha thei. Om thei lua hi ve mawte. Lawm mahmah, upna tawh pulak ziahziah, upna kamciam hong pia ziahziah. Pawlpi sung mah pia ziahziah. Sia David te, Sia Dangta te, Sia Aute in upna kamciam hong khon tak ciang pia ziahziah. Upna kamciam pia kai ciang tua hun tak ciang Topan zong kei gelna hong tangtungsak pah lian ding hi ci upna hong tawh pia in ah, ahi hangin hong tangtung lo se ci ciat om thei lua hi. Ahi hang Topan tangtungsak thei maw, tangtungsak thei lo? Mitphiat kalin zong tangtungsak thei lua ahi ve. Paul zong mitphiat kal sokin a damsak thei mah si, ahi hang a dam lohpi. Mitphiat kal sokin hong hihsak thei napi in hong hihsak lo thei hi. Hong hihsak thei napi in hong hihsak lo thei ahihna upna tawp lo sungah i up kul hi. Halleluiah. Nebuchadnezzar kumpipa aw, tua meilipi sung panin hong honkhia thei Pasian om leh ka biak uh Pasian hi ding ahi aw. Ahi hang hotkhiat kei leh a bia ding hong sa lai zang na hiam? Hi mawk ahi ve amau muhna. Kumpipa challenge ngam khangnote nuntakna thupi ka sa hi. Halleluiah. A hauh man, thauvui thautang muan man hi lo in ah, min pawlpi lel, mipite in thang pia lel cih muan man hi lo in ah, ka Pasian uh ci mawk ahi ve. Halleluiah. Ken thupi sa hi ngei. Pasian muan cih taka muan khat bel leitung ka kihtat pawl ahi ve. Muan cih taka Pasian David pen nungai gen theih zel dan a, Goliath that dingah pai zenzen lopi, a pa thu mang. Ahi hang a ken khat om, Pasian, ka Pasian tawh i nak leh cih khat keng gige mawk ahih manin, Goliath that dingah pai lopi pen galkapte ling in ah, thauvui thautangte muangin a ling deldelte adingin Goliath pen dosak mawk hi. Nang bel thauvui thautang tawh tun bang hi leh, aina, teipi tawh, temta tawh nong kuan a, kei bel Israel-te galkap bupa min, a nungta Pasian min tawh kong kuan hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topan hong hopih ta hen. I maban ah i Goliath ciat kibang lo. Goliath zingsang simin a awng ci mawk ahi ve maw? Nang adingin na sengkhawm uh zingsang simin na leiba tua zah phai. Ahi zong mate, na dam mahmah lohpi, siavuante zong dam thei ding a cih lohpi ci-in ah zingsang simin ah Lai Siangtho la sim zo lo na hih man na Goliath hong awng den kha hiam? Nang adingin mite zuen lengleng ahi hang nang zuen na min kibang. Cikmah hunin senpi kente cih aw khawng lau nading hong paipai kha hiam? Ute naute, tuni-in na zuen vai minute 1 sungin Mary Nem in ah tuni hong pawh, tuni zani maw mate, zuente in ah zuen kan hong pia dingin ah direct in hong lengsak leh ut he ha tak i ngei ci ahi ve. Piang thei maw, piang thei lo? Piang thei lua ahi ve, Pasian a piansak nop nak leh. Ahi hang a hong piang lo thei veve ahih manin, ka Pasian un ah meilipi sung pan hong honkhia thei lua hi. Hong hotkhiat leh zong midang hi peuhmah lo ding ahi aw. Ko hatna zong hi lo ding ahi aw. Ko siamna zong hi lo ding ahi aw. Hong honkhia leh ka Pasian uh hi ding ahi aw, na ciamteh in ci amau genkhol sitset hi. Halleluiah. Upna i cih pen a pian nai loh laitak a hih lam a sure mahmah a dinpih ngamna hi mawk hi. Topa in thanna ngah ta hen. Na mai-ah bang piang ding cih telkhol lo. Abraham a kisapkhiat in koi lai-ah pai ding cih Topa in lak lo a, ahi hang pusuakkhia in, na inn na lo na meh na phungte nusia in ci ahih man pusuakkhia hi. Upna i cih pen tua na hi hi. Ute naute, tuni-in muhkholhna hi loin, theihkholhna hi loin, khuak tawh tuat ciang hi loin ah, i zuen vaite bang a tamzaw upna na cih ciang na khuak uh tawh a tuat dan a mu kai ve ken. Bang hang hiam cih leh, aw, tua lam kei bang thei vet lo ka cih a, Pa Kham bang explain den kei ve, Pa Kham bang maw, theihna a man tel lo mahmah, tua khit ciang tua ding ahi ve sia, tua khit ciang tua ding ahi, tua khit ciang tua ci a hong explain sitset thei in ah, kei bang tel lian khol lo. Ka cihnopna in ah, i theihna in ah, tua dan a, tua dan a hong pai ding cih khat mate. USA ten tua zah la ding, tukum Biden ahih tak ciang a, Donald Trump hi leh bel tua dan, tuate pen a taktak i theihna tungah kinga i tuatnate hi zaw hi ve maw. Hi in ah Canada ten tua ci ding in ah, Aussie ten tua ci ding cih pen a taktak i khuak sungah a kipeipei kei ahi ve leh i tuatna. I upna i sakkhak leh upna hi nai lo hi tua pen. I theihna hi zaw hi. Theih zong nei vet lo, tuat theih zong nei nawn lo, i theihna teng zong kimangsa nawn lo. Tua khit tak ciangin ah upna tawp lo hong om ding hi. Halleluiah. UN vai ah Topan thakhat thu-in zong hong lengsak thei lua hi. Ka len leh zong Topa khut mahmah hi ding a, ahi zong ka len kei leh zong. Halleluiah. Habakkuk in bang ci ei ta? Topa min ka phat lai veve ding ci mawk ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Upna tawp lo. Upna tawp lo, ute naute. I hun hong sau ahih man, Habakkuk lian 3 a neu 17, 18na hong sim ning ei. Theigahte a hut khin a, lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah lo a, lo ah an a piang kei zongin, tuu khempeuh si khin a, ganbuk khempeuh a hawm khin zongin, Topa Pasian pen hong honkhia pa ahih manin lungdamin ka kipak lai veve ding hi ci. Halleluiah. A dang khempeuh bel a keng kipia in, ahi hang a tawpna Topa Pasian pen hong honkhia pa. Halleluiah. Amah pen kei hong honkhia pa hi. Ka kidalna lum hi ci-in ah tua tawh thu i khup theih ding, upna tawp lo tuate kingak theih ding thupi ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Leitung lam pan vai tuamtuam tampi tak bel a keng a kipia zong om kha mah ve. A tawpna kei hong honkhia ding pa pen, ahih kei leh ka kihotkhiatna pa pen Topa hi ci-in ah Habakkuk in, tua ahih manin ah bang ci ei ta? Lungdamin ka kipak lai veve ding hi ci. Lai Siangtho lui ah Pasian min ka phat veve ding hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah upna tawp lo. Hebrew lian 11 a neu 3na sungah, hih mite khempeuh in amaute tungah piak dingin Pasian ciamthute ngah nai lo uh a, gamlapi ah a om lai galmuhin hopih thei bek uh a, hih leitungah khualmi pemta hi lel hang ci-in kitheihna tawh omin a upna mah uh tawh a si uh hi ci. Topa in minthanna ngah ta hen. Hih mite khempeuh a cih pen Hebrew lian 11na kua teng na simsuk daudau hiam cih leh, Abel-te a kipan ah, Enoch-te, Noah-te, Abraham-te a kipanin ah upna pupi teng na simsuk daudau in ah, hih mite nangawn zong a upna mah uh tawh, upna tawp lo tawh a si hi mawk hi. Topa in upna tawp lo na sihtan dong a nei ding thupha hong pia ta hen. Tua pen Topa lungkimna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Topa in mawtaw khat hong pia ngiat ding tukum ci-in ah up cihtaka um in ah hong pia lo vat, hong pia lo thei ahih man, kipelh kha vat ahih manin, hong pia pelmawh ding hi, hong pia limlim ding hi cih bek upna hi leh hong langlek lo ahi ve maw? Na lungdam theih zawh lai nadinga tua lai munah upna tawp lo kisam hi. I upna taktak i kingak nading pen mawtawte, ta-innte le cidamna, ludamna hong pia thei pa, hong piaknate tung hi lo zaw in ah, i upna kingak nading pen hong pia pa tung hi zaw hi ve. Halleluiah. I Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Khatvei khutbetna i Topa pia ziahziah ni ei guai. I upna pen Topa tawh kingak ding thupi ahi ve. I upna pen a Manglai bangin a gen hi leng, hih banga, the person of Christ, ama mimal hihna tungah kingak ding thupi mahmah hi ve. Bang hiam cih leh, ama sungah tua hong piakna khempeuh a kim bek hi in ah, hong piak thuphate sangin ah hong pia pa tungah i upna a kingak ding nakpi takin thupi hi. Shadrach le Meshach le Abednego-te pen Topa in honkhia lo hi leh zong, honkhia lo zenzen hi leh zong, a upna uh pen koi ah kinga hi ta? Topa tung mah kinga. Hong hotkhiat kei leh lah hong honkhia zo lo ding ahih teh, Nebuchadnezzar, nang Pasian hong biakpih nung ci lo ahi ve. Hong hotkhiat kei a leh bel ko zong na muang mahmah kha in ah, hong honkhia thei lo khawng zong hi kha mai thei, ahih kei leh hong honkhia nuam lo zong hi kha ding ahih teh, nang Pasian bia ni ci om lo hi. Hong hotkhiat kei zenzen leh zong, na ngah lam bel a keng. Bang hiam cih leh, ka Pasian hong honkhia thei hi. Hong honkhia thei in ah, hong honkhia thei lo. Upna tawp lo ah hong honkhia lo thei amah um hi. Halleluiah. Hong damsak thei na hiang hong damsak lo thei hi. Paul uh pen damsak thei napi in damsak lo se ci ci laih man damsak lo thei hi. Ahi zongin tua lai munah damsak lohna mun nangawnah zong i up pan hong sap lailai ding ci i mut, i up ding thupi hi. Halleluiah. Ko i zuan neih loh tawh hong genteh zel ing inah, kum 4 phata hi ka zuan neih loh. Topan zuan ka hong piak nop leh nengcik khat tawh zong hong pia thei lua ahi ve. Ahi hang hong pia lo thei hi ci um mawk ka hih manin Topa minthanna ngah ta hen. Hong pia lo thei pa tungah khasiat theih dia dan ding om lo hi. Na zuan thak a tuang lengsak thei pa hi na, hong lengsak lo thei pa zong na up leh na lung a dam veve ding hi. Halleluiah. Na leiba hong losak pah thei ahi lam na up mah bangin hong losak pah lo thei pa hi zong na up ding thupi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Ute naute, hih ka gen tak ciang tua hi leh upna nei kei teh hong ci kha ding hi teh. Tua hi leh Sadrak, Mesak te nei leh upna a nei lo hi ding maw leh, ka Pasian hong honkhia limlim lel in teh, nang bangmah hong hi zo kei ni teh ci lo ahi ve leh, hong hotkhiat kei zenzen leh zong nang a bel no. A hehpihna hong pai ding hi. Halleluiah. A hehpihna hong pai ding a, tua lai munah upna tawp lo munah gualzo taktak ngaihna Topan hong kilangsak pan ding ahi ve. Amen. The year of victory i cih gualzo taktakte nuntakna pen a sungtawng lam hi zaw hi. En hehpih mahmah amau, ei ing leh hehpih mi leitungah tawm lo hi. Si Ronaldo in ah an interview a kipiakna ah, bang hangin ah na nu tonpihpih na hiam na paipaina ah, a lawm ngaih nu nangawn khen ngam pai ve maw, a nu complain na hangin ah. Aman bang ci hiam cih leh, kei pen ka nu bek mah tung pana khangkhia, ka pa pen zu dawn thei hong nusia baih ahih manin, ka nu in ah ni khat in, sorry, kal khat in ni 7 sung kei a ding na sem hi. Part time tuamtuam sem, mi innte siangthosak in, mi dailenbukte sawp siangin, kei pen bawlung sangah hong koih in, kum 12 ka phak a bawlung sangah kah ta, ka nu tawh kikhen khin ta. Kei tun gualzo ka hih man ka nu pen kei a ding ka nuntakna nak hi. Ka sih mateng amah pen ka kiangah om ding hi ci ci mawk ahi ve. Tua hi tak ciang aman bang gen hiam cih leh, leitungah pen mizawng tam lua mahmah hi. Bang hiam cih leh sum bek nei uh hi ci. Tha ngah lua mahmah ka hi ve. Ei a lamlam pawl, a diangdiang pawl, si Ronaldo sang i zawn zawk khak ding i lungsim sungah. Ute naute, i kam dimdim in i phatphat, i pahtawitawi pa, i upna hangah amah lungkim hi ven. Halleluiah. I lawhcin lai bek hi lo, i daupai lai bek hi lo. Kuamah hong hehnem ding om nawn loh hun ciang zong, lawm kuamah om nawn loh ciang zong, na lawhcin laitak, na daupai laitak mite in hong noset ding kal ngaklah ding ahi ve. Facebook sungah hong wish ding kal ngaklah ding ahi ve. Ahi zongin ah a tawp a tawkot dok na tun tak ciang, Facebook nangawn panin ah reaction hong pia ding na muh loh hun zong hong om kha thei ding ahi ve, leitung ahih manin. Ahi zong tua hun dong tak ciangin ah upna tawp lo na neih ding thupi hi. Halleluiah. Ka Pasian in ah ka lunggulhna, ka deihna hong tangtunpih veve ding hi ci-in ah na up tentan ding thupi hi. Halleluiah. Khat veivei mihingte kei a kipan i vekpi in ah ahi mah hi. Vang kideih ciat hi. Man hong kizaihpih ding khong na muh nawn loh ciang, khekham liangin ah man kizaih ding na lawhcin laitakin na heh bang suak liang kha ding ahi ve maw? Na puansilh mi nong deih ding, nang deih bang, nang hih bangbang mi in deih ding, nang hong kituhkhu ding, ahi zongin ah mi khempeuh lu hong peisan hun khawng om kha leh e. Mi khempeuh in nang na theih loh kal in ah hong lu peisan hun khawng om kha leh e. Tua hun dong tak ciangin ah tunin nang le kei sungah Topan upna tawp lo hong koih khin ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi lungdamsak ding baih lo hi. I vekpi in mi lungdamsak ding zong i ut tek hi. Kei zong pawlpi mite bang hong lungdamsak zo hi leng, Pasian khit tak ciang nambat khat, nambat nihna pawlpi mite, ka zi mawk ahi ve. Nambat khat ka zi, nambat nih pawlpi mite lungdamsak, lungkimsak nuam mahmah hi. Baih lo hi. Ahi zongin ah i Topa lungkim ta ding pen bang hi ta? I upna amah lungkim hi. Halleluiah. I upna amah lungkim hi. Topa tuni-in ah lawhsam phial ta lehang, Lawhcinna zing tak ciang khuavak thak tawh hong pai ding na kammal in ci-a ka um hi. Halleluiah. Zan hun sung kahna om kha mah ding a, zingsang khuavak le nuamna hong tonkhawm ding hi. Halleluiah. Mapaina lawhcinna tuni kong khempeuh kikhak phamawh lo Topa kei a dingin nangma mai a pai ding pa pen keimah ka hi a, sumngo kongkhakte sat zanin a sikzawlte ka sattan ding a, halleluiah, mun simtham a kikoih sumte nang kong pia ding hi ci mawk ahi ve Silas tungah. I Topa minthanna ngah ta hen. I Topa a pen na mai-ah kei pai ding. I upna, tua i upna. Denin Niangkok in la hong makaih inah, God is fighting for us. Pasian eite a ding hong dosak maw, dosak lo? Hong dosak ci ziahziah hi ve ena. Aman pen hong dosak ziahziah. Umin nang do lo ding hi teh. Halleluiah. Upna tawp lote lakah zong i do ding gal om ciat hi. Haksatna nei lo kuamah om lo hi. I gawl le ciat om hi. A galpi galneu om ding hi. Ahi zonginah Pasian inah hong dosak. Galdona pen kei a hi ci ngiat Topan. Halleluiah. Lawhcing ding khawngin nong kithawi tak cianginah, tulaitak ciamnuih hat mahmah Mister Bean inah bang gen hiam cihleh, na lawhcinna khempeuh Facebook sung khawng ten dah uh. Nang lawhcing mi khempeuh nang lungdampih zenzen kei ci ahi ve. Ciamnuihna khawng, mite a lungdamsak ding khawng ten lel inla, a yang zing cianga na lawhcinna bang, tun ka lawhcin, ken lawhcinna khat ngah ka hih teh, a dang khat bang kei lawhcing kik ding cih bekah na hun bei in ci. Halleluiah. Hih pa ciamnuih hat mahmah yang mi lawhcing mahmah pa hi ve. Pau ziahziah in video a kizaih leh khawng vet lo eh ciang, amah zong pau vet lo pah. Khot cih takah khawng pah lian mawk ahi ve maw? A lawhsam mahmah ngei mah pa hi mawk ahi ve. Aman a lawhcing sate thugente nakpi takinah thupi ka sa hi. Khat in bang gen lai hiam cihleh, nang i Oprah Winfrey i cih mate, Oprah Winfrey a thei om ni uh cinah, mivom numei lakah a lawhcing penpen, leitung ah tulaitak a dam lai teng lakah mivom numei khatah a lawhcing penpen. A yangah a background ki-et tak cianga numei gina ahi peuhmah lo khat nu, a nu a pa nangawn, a pa nangawn a thei tam maw a kici phial mate. Tulaitakah mivom numei khat a lawhcing penpen ci-in kizang kikan hileh aman ngah kha ding hi. Bang hiam cihleh Obama te khawng a interview pha, interview kha hi mawk ahi maw? Ama i TV channel pan. Tua ahih maninah aman bang gen hiam cihleh, na lawhcin le lawhcin loh ding, nangma nuntakna pen nang hi teh a tavuan nei, a vaipuak nei. Responsible mate. Your life is responsible by you. Tua hi tak cianga midangte complain na tawh na hun mawk bei ken. Nang i khanto le khanto loh khawng midangte mawhmawhsak thapai ken. Nang i khanto le khanto loh ding pen nang bekin tavuan nei hi. Tua ahih manin na khantoh nading bek tawh buai lecin midangte na criticize man kei ding hi ci mawk hi. Ei Khristiante bang Topa min phat sia i hun hong sunsun den a Lai Siangtho sim kong gen pen tua ahi ve. A dang tawh kibuai man vet lo mawk hi ve. Channel neite khawng bang hileh Lai Siangtho sim leh a channel lian bek a lungsim om ding ahih tak cianga, a sep khat peuhpeuh sumzongte bang hileh Lai Siangtho sim leh a sumzon lian bek a lungsim om ding ahih tak cianga, Doctor Sasa hong gen zel kai ve mate. Doctor Sasa in kei pen min hong paktatna pen ka pil man hi lo hi ci, ka siam man zong hi lo hi ci. Ka sep khat peuhpeuh ka lungsim khempeuh ken ka pia hi ci, ka lungtang khempeuh pia. A pa pen khami mahmah ahi ve, piangthak mahmah, lai thei lo. A pa in a neu lai-a Doctor Sasa pen doctor, ka doctor pa ci-in samsam inah a zi in zong um zo lo ci mawk ahi ve. A khuapihte in zong um zo peuhmah lo. A yang aman pen upna tawp lo khat na nei mawk ahih man ka doctor pa cici khuata khat pan lailenpi pana a zi nangawn in zahpih zumhuai tua gen nawn ken ci. Tan 10 hong phi tak cianginah Zangkong hong tungin, Zangkong paninah tan 10 ahi liamliam bekin kah zawh ahih maninah mat hoih vet lo khat tawh hong hi. Doctor pen koi lam nga ding, lamet om het lo hi. Tan 10 khua bata 4 bata 5 gong thute bekin doctor a gen ngam ahi ve leh. Ama a dinga lamet om lo. Tua teng tawh khualam ciah to inah lo a pi sangsia khawng semin, a sangnaupangte khat si lian ahih cianga gilsan tawh amau khua pana ni thum pai. Amau zong tal tawh mate ei lam nidang a mawtaw lam om lo mawk ahih man tua tawh pua in ni thum a pai khit tak ciangin ah tuate khua tung uh hi ci. A tun tak ciang a sang naupangpa pen a nu bek tawh a om na hi. A nu in na sa lo mahmah, kap ngaungau. Tapa khat bek kong ngakhia, ka neih ka lam khempeuh khol naisan luangin a sang kong kahsak. Nang bekbek kong ngakhia maw ka ta ci-in kap ngaungau ahih manin aman gen. Pastor-te bel hun hong zang in ah, Topa deihna hi ci-in a zang kei uh hi ci. A pastor-te pen a hehnep mah ding uh hi, a mawhsak hi keng. Ang tua laitan kei sungah pen hih pen a sih hun hi zenzen kei. Siavuan om le si lo ding hi ci-in ah ka sungah ahi velval a ka khansa hi ci mawk ahi ve. Tua pan a doctor sungah nop luatna hong om hi ci. Tua pan a amah pen a khawng pua mate. Ina Mizo gam khawng hong pai in ah tua tawh hong paipai in ah, Shillong khawng hong tung in ah puanten khawng tawh mate, Aizawl khawngah mawtaw ngak dan ding zong thei lo in ah, a teci tampi tak khasiat huai mahmah hi. Bus khat bang pen bel zan thapai ngak. Mizo pau a bus tuni tak pai lo ding hi a kici pen aman Mizo pau thei lo ta i cianga, amah a khapan hih tengah mah bus hong pai mateng ngak in ci lian mawk ahih cianga, amah zan nitak a ngak pen zingsang cianga a khapa cycle mang ahih tak ciang a cycle mang pen bus stand khawngah om tam cia a kan kik dingah hong pai pen hih tengah na ding in a cihna mun amah na ding cingceng lai. Tu dong bus pai nai lo maw, tu dong pai nai lo maw cih leh bus hong pai nai lo pi ci ci mawk ahi ve. A dot uh leh zanin tuni bus hih lam hong pai lo ding, lamlang lam pan kualah hong pai ding hi cih kigengen, hih pan bil nei lo hiam hong kici ci ci mawk ahi maw. Tua tawh pai cih dan Pasian thupha tawh a pa in ah upna tawp lo nei mawk ahih manin a lamdangpi khat Pasian in a hunin amau lamet hunin zong a piang lo hi kha ding hi. Ahi zongin ah Pasian in upna tawp lo a piansak hun tak ciang piangsak lel mawk hi. I Topa minthanna ngah ta hen. A pa pen khami mahmah khat hi mawk ahih manin gospel paipai in Pasian thu gengen, piakkhiatna bekbek gen ci hi. Ama i subject pen piakkhiatna hi lel hi. Mizote in ah state ngah mawk ahih manin ah a gam vuah hai thawng, ei lamten bel i neih sunsun phukphuk, amau lamten gam kician nei ta i cianga a puah ding uh hanciam. Ei lama hai teng pen lamang dingin ah suan ding ci amau lunggulh ahih manin ah Doctor Sasa pa agent a zang ci mawk ahi ve. Agent a zangin ah Doctor Sasa pa sum hon khat pia Mizoram kumpiten. Aman ei lama hai teng, hai min teng khua tuamtuam ah pai. Na haite hong puak un, tua zang kilei ding, ip khat tua zang kilei ding hi ci-in ah hai min ne ding bang pen khuazang bup ta khawm ci mawk ahi ve. A khawn a hai min nesak tuate pen lungdamna thu gen hiathiat lel ci mawk ahi ve maw. A tang teng khawm in ah tua pen bel Mizoram kumpiten a tang hi mawk ahi cia deuh a ci ding a puak hiathiat. A nuntakna pen leitung lam panin ah bangmah hi lo napi in ah ahi zong upna tawp lo. Halleluiah. Pasian kammal tawh kinah vawh kha ahih manin a tu a tate a ding nangawn upna tawp lo na nei mawk hi. Halleluiah. Tuni in ah eite zong upna tawp lo. Kei khangah ka sawm a tangtung loh zenzen hangin ah a tawp lo upna i neih ding thupi hi. En i sihsan phial zongin i tate a ding i upna tawh i sih ding thupi ka sa hi. Halleluiah. Denai Lai Siangtho simna hih mite zong a upna mah uh tawh si ci ahi ve leh. Abraham i thupha ngah bangin mi khempeuh thupha ngah nuam ding ahih man kei kiang hong ngen ding a kici pa nangawn zong Topa ciamsa khempeuh ngah zenzen lo hi. Galmuh bek hi ci Lai Siangtho sungah. Ahi hang a thupi mahmah pen a upna tawh si ci ve aw. Halleluiah. Gentehna thongkia bangin ngaihsun lehang thongkia khat pen suakta zo dingah ki-ummawh nawn vet lo a, thong sungah a na si khat pen hehpih huai mahmah hi ve. A suakta dingah ki-um nawn vet lo, lametna om vet lo a si mawk ahih tak ciangah. Ahi hang kei pen hun khat takte suakta ding ing ci-a lametna a nei khat pen thong sungah damlohna khat tawh a si ahih phial leh zong a sih matan lametna a nei ahi hi mawk ahih manin ah amah pen mi hehpih huai hi dek lo hi. Halleluiah. Lametna nei i cihte leitung ah mi hehpih huai hi lo hi. Lupna hoih pen a lum in ah, an lim pen ne napi in ah lametna zing ciang a ding lametna a nei zo lote ve mi hehpih huai leitungah. Thong sungate khong na hi khol lo ahi ve. Ahi na, nik i cih pen Pasian thugen siam mahmah ahi ve mate. Zan sim a lup ding tak ciang Topa khut hong pia in ci den ahi ve. Topa in pia tuan peuhmah lo hi. A thawh sim a khut om nai na ci-a kizut den. Topan ka thungetna hong dawng nai hiam ci-in ah zut den ci. Pia tuan lo. Ahi hang tua khut om lo a sa a, a lungdam theih nading pen Topan upna tawp lo tawh a kizom a, a hehpihna kicing taka pia ahih manin. Halleluiah. Amah dan lian mite ahi zongin ah mi tampite adingin thupha suakin, tua banga khut kim khe kim lote, khut kim lo khe kim lote adingin huhna tampipi piakhiasak zo in ah Topan zang mawk hi. Tu dong mah pia nai tuan lo hi. Ute naute, amah zong lametna a nei nawn lo hi leh kum 15 a phak in ah kigiawk sawm ngei hi ci hi. Ahi zongin ah upna tawp lo khat in a sungah kilo ahih manin, kei hih bangin ka hih sawm mawk, ka nu'n upna nei lo hi leh, siavuante in na tapa pen hih ci ding, hih ci a gen sitset uh in, ka nu in ah kha khat, kha nih, kha thum bekbek a nungta ahi zongin ah ka ta ahih manin ah ci-in ah ka nu'n kei pen hotkhiat hi lo ka hiam? Topan deihna nei a nungta hing ci-in ah kiguiawk lo kik hing ci mawk hi. Tua ahih manin a deih mahmah khutte a ngah tuan loh hangin Topan a upna tawp lo pen thupha pia ahih manin, halleluiah, leitung buppi adinga thupha suaksak in. Kei bang Pasian nasem mi khat lian tawh man kizaihkhawm in, kicin kiteelsak hi leh nik tawh kizaihkhawm nuam pen ka hi ve leitungah tu laitak. A mel ka et bek zong ka neh no in ka kahsuak hi. College khawngah sangnaupangte khawng kiang a pai tak ciang, Khristian lote lak khawng a pai tak ciang Topan zang mahmah in, ama nuntakna tungtawnin Pasian pen a nungta takpi ahihna, lawhcin daupai gualzawhna i cihte pen hih muh theihte tawh kiteh hi masa lo ahihna, lungdamna taktak pen hih ngen ve vua ci-in ah, aman a khe hi tan khat sing leuhleuh in, nang khe nei khut nei bang dia thumthum ci mawk hi. Nang hoihtaka gamtang dei khut kim khe kim om in ah, bang hang lungdam zo lo, kei ngen pen a cih tak ciangin sangnaupangte khawng kap ngekngek zo mawk hi. Ute naute, tuni-in nang le kei Topa na sungah a nungta Pasian a neite hi hang, lametna neite hi hang. I cidam hi, halleluiah. Kat nei, kat nei lo, tuate ciang tawh ei a thum tih tau dingte hi kei a, Topan lametna kip hong pia, i vekpi a hoih pen thei hi. Na geelna sang, ka geelna sang a hoih zaw Topan pia ahih manin upna tawp lo. I upna pen Topan kei geel sang a hoih zaw geel hi cih i up tinten ding thupi hi. Lawmngaih neite, na lawmngaih tawh senpi lo kha ding. Ka na lamet bangin thu hoih zong ngen mah kha niteh, ahi zongin Topan tua sang hoih zong hong geelsak ahi kha tam maw cih na up theih ding thupi ahi ve. Sumzonna lampi sai khawng hong kei, mi a lawhcing hang nang a dingah na lawhcin nading lampi khol lo theih cianga lawhcing lo, sum mang. Ahi hang upna tawp lo na neih ding, lametna kip na neih ding. Nang a taktak munah Topan hong tunpih nai lo bek hi a, a lampi ah a om lai bek na hi a, Topan a hehpihna tawh tuate na thuak zawh nadingin ah, na nawk zawh nadingin tha hong guan ding hi. Tuni takin ah hun tomno i ciangin ah hong sau kha zel ahih manin ah, bang hiam cih leh biakinn i pai ding haksa mahmah in, ken hih dan lian maitang kituah thugen pen manpha ka sa mahmah hi. Lai panate zong i lai hoih lo kawmkal ah mate hong tu tantante zong nakpi takin ah thupi, nakpi tak lungdam hi hang. Tuni in ah i Pasian pen a thuthuk pipi i gen thei kei zongin nisim i nuntakna i apply theih ding thupi ka sa mahmah hi. Innkuan kibang lo, innkuan kim khat i YouTube channel ka en zel a, en huai ka sa mahmah hi. Pate ni a a innkuan hun zatna uh ka en kha a, a ngaihsutna uh kicing mahmah ahih man a tapa kum 15 khawng khat in ah, tuni ko ka innkuan hun nopsa mahmah. Ka pa pen ka pahtakna tek uh Facebook sungah ka at khempeuh simkhia. Pa nang pen innkuan sung nuamsak pen pa hi teh. A pan khatkhat a gensak a tate nung pahtakna hong gen vo leh cin, gen in ah YouTube channel sungah lungsim hong lawng mahmah in, a tawpna penpen a gen in ah lungsim hong lawng mahmah in, ko hih bangin nuam ka sak mahmah uh hangin ah pa a nei lote a dingin ah tuni in ah ci-in ah hehnepna gen in, ka pa mahmah zong a pa thei lo hi. Tua hangin ah aman ta hong neih tak ciangin ah ka inn sung uh pen nuam penpen dingin ah hong makaih hi. Tuni in ah na pa om lo hang na lungsim na khasia kei in. Innkuan, na innkuan sungah nang pen pa pen dinmun ah Topan koih tak ciangin ah innkuan nuam penpen dingin ah na lam na theih nadingin hih ko innkuan tungtawn Topan nang zong thupha hong pia ding hi ci-in ah gen na gen hi. Ute naute, tuni in upna tawp lo, upna tawp lo. Topan nang pen Abraham thupha a ngah dinga hong sap hi. Hong teel, a sap mite teelin, a teel mite tawh kipawlkhawmin, amah tawh kipawlkhawm mite bangci, vangliatna, minthanna zong a hawm hi ci ngiat hi ei guai. Eite pen Topa hong teelte hi hang. Minthanna hong hop ngiatte hi hang. Phamawh kei tua ci koih ziau. Tua ahih manin ah nakpi tak lun i vekpi-in dingto ni ei guai. I hun sau ahih manin nai 10 a khawl ding mawte. Inah i vekpi-in a ki-ap khawmin maw, music teng pai nawn dah unla. Inah i Topa pen nuniang inah a Lai Siangtho sim hong gen hi. I Pasian pen a thukpi in a theology in i kan thei kei zong i mun ciat ah i apply theih ding hong gen nuam lua ka hi hi. Mi innkuan khawng peuh a eng thapai ah i hun i bei ding Topan deih lo hi. Mi zi mi tate peuh a tabaw ciah den kei a i hun a bei ding Topan hong deih lo a, ei innkuan ngiat lian ah zangsuk a, ei pawlpi ah zang a, ei maban ah i apply theih ding Topan hong deih hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian kammal i sim tak ciangin ah zong tuni ei mahmah ki-ap ding hi hang. Tuni ei zak kammalte Topa zing tak ciang, den mahmah tak ciang zong nangmah, na innkuan a ding, nangmah mah i khantoh nading na buai leh midangte tawh buai man lo ding na hi ve. Topa phat sung pen Topa tawh buai lel inla, a dangte na phone khawng hong se dah uh, kei bang ka phone hong ngei se lo i kikhop nak leh koih lel a utte na phone na set ding. Topa pahtawi, Topa min phat lungsim khempeuh tawh tuni in na ciah tak ciangin ah koici leng kei khangto ding, koici leng ka maban ka sumzonna lawhcing thei ding. Tua tawh buai lecin midangte na gensia man kei ding a, midangte na criticize man kei ding hi ci. Tuni in tua i nuntakpih ding thupi ka sa mahmah hi. Hiah palem Pasian tawh kizomzom in ah i biakinn ah thupi ka sa hi. Computer i et leh, Lai Siangtho i sim leh, ei bek om phial ta leh hun awng i ngah loh ding thupi mahmah hi. I innkuan masuan ding, maban ding, ei mimal mahmah Lai Siangtho sim, Kawl lai, Mang lai, nuniang nangawn in Zo lai sin lai leh nang leh kei a dingin hun tampi om lai. Kei zong Mang lai kisinsin lai ngei guai, khangnote a diak in khangno tam in tha hong pia nuam ing. Kai nai het lo hi, tuzawh kum 5 ciang kei sang Mangpau siam zaw hamtang ding. Tulaitak malkhat na theih lo hang tun na hanciam leh siam zaw ding hi teh, tuzawh kum 5 tak ciang. Tua ciangin kei sang naupang zaw thamtham lai ding na hi. Ya, pum siante khong bang naupang tu. Ute naute, tuni-in Topa tuni-in ka zak kammalte, tuni-in ciah lian ding ka hih manin upna tawp lo, ka upna pen midang a ding ka upsak zo kei zongin kei a dingin ah tua upna tawp lo hong lenkipsak inla. Halleluiah. Khatvei ka sumzonna ah ka paizonna thathak hong guan kik ta in, ka lawhsapsa teng tuni ka kipat thak kik ni hong suaksak in ci-in ah i vekpi-in khatvei lungdam kohna nei khawm in ken a tawpna thungetna tawh i hunte a mansak hi ni ei guai. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung, nuam ung Topa. Tuni-in na kammal tawh Topa kihanthawn in ah upna tawp lo ci-in ah Topa na kammal tawh kihanthawn ung. Kote a dingin na geelna Topa, kote geelna sangin ah manpha zaw in ah hoih zaw thamtham ahih manin ah Topa, ka lamet dan un na hong pai loh tak ciang, ka upmawh dan un a thute hong pai loh tak ciang, hong pian loh tak ciang, Pa Pasian ka ngaihsut dan un ah Topa nate hong pian loh tak ciang, tuni takin ah Topa khatvei nangman ka upnate hong sit kik ta in. Aw ka upnate aw Topa, upna khah lo in ah Topa, aw a tawp lo upna, nangma hihna upna, nangma sep theihna upna, nangma hih zawhna upna Topa mimal khat kimte hong guan ngiat ta in. Tuni takin Topa Pasian, a nungta Pasian nangmah na hih mah bangin hih lai mun pan ka inn lam ka zot uh tak ciangin ah Topa, ka maban ciatciat uh tawh ko gilpi ciat ding leh Topa, ko innkuan maban ding, aw ko i sepna bawlna maban ding, ka sumzonna ka paizonna ciat ding uh, ka pilsinna ka siamsinna maban ciat ding uh a buai ding ka hi uh hi. Topa ka upna uh tua mun a ding nangman sathau hong nilhsak ta in. Ka upna uh mimal khat kim a dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Sumzongte a dingin Topa sumzonna lampi uah, Pa Pasian pilna siamna zongte ding pilna siamna zonna lampi ah nangma nasem in ah Topa, ministry neite a ding ka ministry sepna uh, ka masuan ka maban ding uh ah ka upna ciatciat Topa nangman sathau hong nilhsak ta in. Pa Pasian tate pattah ding nei in ah, aw naupangte pattah ding a nei in ah tate a dingin ah ka masuan ciatciat a dingin ah ka upna uh nangman sathau hong nilhsak ta in. Ka lamet bang un nate hong pai loh tak ciangin ah zong nangma hihna muang in ah Topa, ngak in ah Topa, nangma lam hong nga thei dingin na tate nangman thupha hong pia ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. Tanglai-a Topa, aw Enokte, Abelte a kipanin ah Topa Pasian Noah-te, Abrahamte zong a upna mah uh tawh leitung nusia in ah tawntung a ding, tawntung na kamciamna manawh in hong pai mah bangun, Amau tu le tate in hih leitungah thupha ngahin pungin khangin ah thupha ngah mah bangun, upna tawp lo Topa Pasian, nangmah tawh a kizom na tate, innkuan mimal khat kim thupha tuni takin hong pia inla, ko khang bek hi loin Topa ka tu ka tate uh khang dong dingin ah upna tawp lo nei in, Pa Pasian, ka sih uh tak ciang, nangma kiang kong zuat uh tak ciangin ah zong ka tu ka tate uh a dingin ah ka upna uh tawh nangma kiang hong ciahsak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh na ngah ta hen. Hih lai mun pan kikhen ta ding ka hih man Topa, ka inn ka lum, ka inn lum ka lo lum ciat hong tunpih inla, ka sep ka bawlna ciatciat uh ah Topa, upna khatvei nangmah hong thaksuaksak kik inla, ka lawhsapsa nate uh ah Topa tuni lawhsam ta dong, zing tak ciangin ah a thak kipatna bang ngaihsunin, Malaysia kum tampi tak om khinin lawhsam kisa phial ta lehang, zing ciang a kipanin ah a tung thak bang kingaihsunin, ka sep peuhpeuh Topa a thak bangin ah lungsim ngaihsutna tawh lawp takin sep theihna Kha Siangtho Pasian kote sungah hong guang ta in. Jesu min suang lungdam ko hehpihna phatin thu ngen a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam ei guai, lungdam mahmah ei. Mimal khat kim Topan thupha hong pia hen aw.